loomulikult on meil alles traditsioonilised töökohad ja töövormid, aga tänu näiteks töövahendusplatvormide esile kerkimisel on inimestel uued projektipõhised töökohad ja töövõimalused ja võimalus ka väga lühiajaliselt tööd teha. Kui siin 10 aastat tagasi, eriti aga võib-olla 5 aastat tagasi, Eesti oli ikkagi see koht, kust inimesed läksid julgelt ja kiiresti kuhugi välismaale, et saada paremaid töötingimusi ja paremat palka. Et siis täna see protsess on selgelt aeglustunud. Ja teine asi, mida me näeme oma tööturul, on see, et paistab, et ikkagi väljapoolt on olnud tarvis neid abikäsi juurde võtta, eriti kui me mõtleme ehitussektori peale sellele, mis seal toimub. Et selles mõttes võib-olla see ehitussektor ja välistööjõu kaasamine seal ja kuivõrd hästi või halvasti see on siis õnnestunud ja korraldatud. Et see on tõenäoliselt üks asi, millele ma usun lähitulevikus tuleb meil, ma arvan, rohkem tähelepanu pöörata. Kui me räägime muutuvastest töösuhetest ja muutuvast tööturust, siis üks võimalus on anda paindlikke töövorme juurde, et tööandjad ja töötajad saaksid leppida kokku näiteks miinimum-maksimum töötundide tegemises, teha projektipõhiseid tööd, kasutada digitaalseid võimalusi täiendavalt töö tegemiseks. Aga samas tuleb arvestada, et kogu see paindlikkus tööõiguses üks ei ole piisav, sest et inimesed, kes teevad sutsakaid ebaregulaarseid sissetulekuid, saavad see tõttu, mis tähendab, et nende sotsiaalne kaitse ravikindlustus võib saada kahjustatud. Ehk tuleb vaadata, kuidas anda võimalusi tööturul rohkem tegutseda, aga samas, kuidas ka sellistele inimestele oleks tagatud siis ravikindlustus sotsiaalne kaitse. Kuna me näeme, et tööturg on hetkel väga palju muutumas ja see on esitamas väljakutseid ühest küljest töötaja kaitsele, teisest küljest riigi maksubaasile, siis uuringud annavad meile olulist sisendit teadmistepõhiseks poliitikakujunduseks. Tööturu-uuringuid on Eestis päris palju ja me peame arvestama, et tegelikult monitoritakse ja uuritakse Eesti tööturgu aktiivselt ka välismaal. Näiteks Eurofound on Eestit kaasanud oma võrdlusuuringutesse ka mitmetel kordadel. Mõneti on vähe käsitletud näiteks põlvkondade väärtuskultuuri muutusest ajendatud muutusi tööturul. Võiks kindlasti rohkem käsitleda ka uute töövormide kasutamise levikut. Näiteks me teame, et paljudel inimestel on võimalus veebipõhiselt töötada mõne teise riigi firma jaoks ja teha projektipõhist tööd, aga meil ei ole tegelikult hetkel aimu, et kui ulatuslikult see on levinud.